Es de noche de octubre, día de eclipse lunar, y es luna nueva de octubre, o luna negra, ya que su posición forma un ángulo de 189 grados entre el Sol y la Tierra, ocasionando que sea imposible verla. Y a partir de hoy, empieza a crecer. Recitaré un poema de Rubén Darío que escribió en 1908 con el título Cielo y Mar, dedicado a la niña Margarita, hija del doctor de baile, amigo del poeta nicaragüense y de Casimira, hija del presidente Roberto Sacasa. Margarita fue la musa de Darío y ella Vivió ligada al poema, lo recitó varias veces en vida, seguramente se lo recitó a sus hijos. Ella se casó y tuvo descendencia, tres hijos. Vivió la mayor parte de su vida en su país natal hasta que, un mes antes del triunfo de la revolución sandinista, que expulsó del poder a su sobrino Anastasio, se fue a vivir a Miami. Y finalmente a Lima, a Perú, donde vivía su hija menor, Lourdes. Falleció en 1983, 27 años después. Sus cenizas fueron depositadas en la Catedral de León, en su tierra, cerca de la tumba de Rubén Darío, y de sus padres. El poema es hermosísimo. Ha sido musicalizado. Le encanta a Lunita y ¿qué creen? Se lo recita su hermano Eldis. Para ellos, para mis nietos y también para Iki. Margarita está linda la mar. Y el viento lleve esencia sutil y azar. Yo siento en el alma una alondra cantar. Tu acento. Margarita, te voy a contar un cuento. Este era un rey que tenía un palacio de diamantes, una tienda hecha del día y un rebaño de elefantes. Un kiosco de malaquita un gran manto de tizú y una gentil princesita tan bonita, Margarita, tan bonita como tú. Una tarde, la princesa vio una estrella aparecer. La princesa era traviesa y la quiso ir a coger. La quería para hacerla decorar un prendedor con un verso, una perla, una pluma y una flor. Las princesas primorosas se parecen mucho a ti. Cortan lirios, cortan rosas, cortan astros, son así. Pues se fue la niña bella, bajo el cielo y sobre el mar, a cortar la blanca estrella que la hacía suspirar. Y siguió camino arriba, por la luna y más allá, más lo malo es que ella iba sin permiso del papá. Cuando estuvo ya de vuelta por los parques del señor, se miraba toda envuelta en un dulce resplandor y el rey dijo, ¿qué te has hecho? Te he buscado y no te hallé. ¿Y qué tienes en el pecho que encendido se te ve? La princesa no mentía. Y así, dijo la verdad, fui a cortar la estrella mía al azul inmensidad. Y el rey clama, ¿no te he dicho que el azul no hay que tocar? ¡Qué locura! ¡Qué capricho! El Señor se va a enojar. Y dice ella, no hubo intento. Yo me fui, no sé por qué. Por las olas y en el viento fui a la estrella y la corté. Y el papá dice enojado: Un castigo has de tener. Vuelve al cielo y lo robado vas ahora a devolver. La princesa se entristece por su dulce flor de luz. Cuando entonces aparece sonriendo, el buen Jesús. Y así dice, en mis campiñas esa rosa le ofrecí, son mis flores de las niñas que al soñar piensan en mí. Viste el rey ropas brillantes y luego hace desfilar cuatrocientos elefantes a la orilla de la mar. La princesa está bella pues ya tiene el prendedor, en que dulcen con la estrella verso, pluma, perla y flor. Margarita, está linda la mar, y el viento lleva esencia sutil de azar. Tu aliento, ya que lejos de mí vas a estar, guarda niña, un gentil pensamiento, al que un día te quiso contar un cuento en recuerdo a Rubén Darío, a Margarita y a mis nietos. Buenas noches, noche de octubre.